bello a tutti ragazzi, qui è SandroStraught22 ci sono champ che proprio non so usare e oggi andremo a vedere John Cena Chi è il top regà? Steven, me devi pullà Steven non devi fidare Steven, prego, non morire i grugg, mi ti tanco io Dò no quanto sono struttosto Ehm, ma è capace che ci muore due volte Che figo Ognuno, uno per un minion, un altro per un altro minion Fa una cosa Steven, ehm, pulla me, pulla me hard, ehm, faccio... Non smido, Steven pulla me Steven non mi devi pullà quello quello piccolo, non mi devi pullà quello grosso Grazie, vai via, vattene, Steven! Oh mio Dio Lagga poverino Cioè, no, ma che lagga poverino, ma sento Dio Fantastico Tutta tua GG WP No, ehm... No, va bene Oddio, l'ho smizzata la mia scatolina Occhio che è qua, eh Cioè, è qua Occhio E ti può arrivare da dietro, quindi occhio Guarda, ma... No, è stata la segna Ma perché... Ok, un attimo Oh, ehm... Oh Eila Scusa se mi sono piu' dancavo, vabbè, tanto... Vabbè, salve Scusa, strozzo che fa? non mi serve neanche la vision non ti preoccupare, oh no merda ah ci abbiamo guardato oddio chi mi fa bene ma ma con ace è difficile fa male però c'ho 45.000 madonna mia mercente che non sa la potenza di releasing che cazzo è? lo sai che te spammi santo dio steven mo ci vado non ti preoccupare vado la e gli tiro il caro vecchio furia del dragone è la mia ulti no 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 non fai niente ho liciato quella ulti se no l'avrei presa io no no devo fermare aspetta tatarata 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 hai rotto il cazzo non è che ti posso raccattare tutte le kill se permetti c'è una ruota con un drago eh shako vuoi il blu? nooo no non c'è d'accordo vedo che diana vedo che diana su sta già fatta sola dai un po' la torre alla torre che hanno lo studio sanno raga vi serve un dive vi serve un dive come si deve come ti permetti come ti permetti come ti permetti guarda io ho sbagliato e la madonna ho preso anche l'assist su vain perchè gli ho quasi mandato no ma adrox non sa che andare fk no son botto stanno ti botto quante stack c'ha adrox del devaurer 8 esatto una volta ci stavano i cartelli tss di merda per favore cosa? stiven ma stiven sta a morire a destra e manca quante kills c'ha stiven? c'è stiven è 0-4 raga vabbè lasciamo ma io lo le porto poi non dai tss ma che cazzo te ne frega ma attento la top è un isola ma la top è un isola ma la top è un isola che te ne frega no isola è una nuova noi cantigliamo di morire la top vince o perde non conta con la partita c'è cavolo puntiamo a morire per colpa per colpa di ganto scusa tu volevi fare i rupi? non nel mio mondo stronzo questi sono i miei rupi questa è la mia giungla persone merda c'è droga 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 perchè non gli hanno cesa? eh perchè steven è il coglione perchè va zappa il danno e' qua che cesa perchè stima a tiger steven batta poi come ho fatto a ammazzarla io? come? non ho mancato con la q con la e con lo smile tutto come ho fatto a ammazzarla? andiamo alla va per favore perchè poi quella ingaggia a culling prima ingaggiava una che aveva una a culling? ah culling? è un verbo franci la botlock swash allora e' il primo oggetto da fa non voglio non voglio saperla ti giuro e' il primo oggetto da fa botlock swash mi fido l'hanno fatta l'alicea e quindi ce l'hanno fatta allora si mi fido ciecamente proprio no mi fido ciecamente perchè sono l'isin cosa certo certo no proprio a farti vedere quanta gente c'era andate c'è andare c'è andare c'è andare c'è aii sono morto perchè ho ucciso? perchè ho ucciso un nirno? e' la madonna good ma il bio non l'ho neanche visto io good ha fatto una triple kill con una spell nooo non ho visto quella non ho visto quella e' la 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 ma vediamo se c'ho voglia di venire contro a si c'ho voglia oddio ok fantastico l'ho detto guarda ci sanno due super min con l'isinero ruba il drago e come occhio lì eh guarda top cazzo non ditemi di fare attenzione come faccio a scappare da ora guarda sembra sembra abbandonate così sia merda a 4 centrati ragazzi ma stima sia o eo cento e 130 freddi a fine bello smite cazzo oh attenzione il barile eh merda no gangplank non ho perduto nessuno per l'altra ho usato con shako la copia vai shako bravo shako come trolla no? eh si sei morto però non arrivo oh stronzo l'ho detto mori ma un po' grazie vai backdoor backdoor dove hai? backdoor backdoor oh che tenera stivo arrivo bello stivo eist ggwp no ggwo ggwp ho detto dai fatela te per favore no no io non me la faccio vabbè chi se ne frega abbiamo vinto easy ok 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 Grazie.